Аяда сәлем. Қалыңыз қалай? Қалайсыз, Дастан мырза? Хабарсыз кеттіңіз. Әлде серіктес болудан бас тарттыңыз ба? Әрине олай емес. Кеше ғана шетелден ұшып келдім. Иә, сол бая келіссөздер ғой. Сонымен қашан босайсыз? Жүзіңізді көріп сөйлескен бөлек қой. Бизнес жоспарды ойластырып жатырмын. Сізбен пысықтау керек болып тұр. Камиланы да шақырсақ. Мен ойымша Камиланың қажет жоқ. Енді өзіңіз білесіз, жүзбе жүз екі адам біраз нәрсені шешеді ғой. Әлде олай емес пе? Әрине. Онда жақын күндері өзіңізге хабарласам. Көріскенше. Жарайды. Асыға күтемін. Сау болыңыз.